Bayat ti pampanag na ni Jesus, nakita na ti may sa atao abulsek, manipod pan nakayanak na. Timupra iti daga, ingamay na ti toprana iti tapok, ket inyapros na iti mata ti bulsek, sana kinunaken kuana. In kaagdiramos iti pagdigdigusan iti siluwe, na ibaon ti kayat asauwen ti siluwe. Napangarot ti bulsek ket nagdigos, idi agsubli makakitan. Tembaga bigat tayo amin apo. Idi kalman nagawis ti parokya ti St. Jude of Tadeo di San Fernando City, di ayag papuro mangted ti recollection ket napanak ng recollection dagiti leaderes, elector acolyte amin nga dagiti religious organizations. Lukluk-wak ida nakikitaan nyo dahito'y mangidadaulo ti paro kayo ke pasig mo nga sunset ti biyagyon dandani mo ilumnag amin ti biyagyon kung nagtakaaduan na ti babakit kada nataenganen ke awam mo ilakit ti sunrise kung kunak nga luklukwan kay imbaga kanya kadakwada mano nga recollection, mano asimana, mano a konpesar, mano a misa, mano a pilgrimage, tinaglaslasatan yon. Until now, ti pala pampanunutan tayo, conversion pa nagbalbaliw. Apa di kaado tinaglaslasatan, aging gatatta, tartari gagayin tayo pala ti agbalbaliw. Uno sa antipay ibagbagada, nagriga mo gamin ti ibagbagada iti daduma nga mangisursuro. Agbabawi kayo iti basolyo, kala managbasol a sinner to saint kas lakas di mo ti ibagbagada gamin. Agbabawi kayo kaditi kinadakis yo. Baliktad mo ti so ti imbaga kadakwada, haam nga dakis ti tao. Pinarsuana tayo ni Apo Diyos anaimbag, we are created good. Therefore, every individual adda goodness iti puso tayo. Awan ti agko na nga puro adakis ta kaunggam nyalaeng meten. Adda kinaimbag iti uy puso ti tunggal maysa. Ori di ko na mga dakis, mga kriminal. No daduma ko pumatay for protection di pamilya na wano anyaman. No daduma adag takaw hantay nga i-justify ngam no daduma jerigat or di jay kwa ngam addalat ta kinaimbag iti puso ti tunggal maysa kada tayo. Amin tayo. Iso nga jak mamati di jay kunada nga kinamanagbasol agbalin nga naimbag haan baliktad ti panagawat ko. Datay amin, adda na imbag ti puso na. Si kayo kensyak. Uray no inyo ti panagkitkitam ta tao, adda lata na imbag iti puso na. Tila problema, no apaya nga adda basol, wano adda makita nga kaslahan nga nasayaat. Ngamin, adda mang taktakab, adda mang gabgabor, adda mang kalkalob. Dayjay kinaimbag a puso ti tao. Dayjay ti lawagan tayo no anya dayjay. Ang tatay dagitay dimagas dagitay volunteers ti ado doctors ken nurses, volunteers ti Caritas na panda nag medical mission ejay sogpon nakimisa datay first mass inanusan dati pamigat. Kay kunak dati dagitay do doktor amuda nga i-explain kasla ko maday ti bulsek. Daytoy bulsek ti ebanghelyo tayo. Ti bulsek adda bukol ti matana, adda laeng either nakaluban or adda nakapsot na hanga makakita. Ti building di building anak di building ka diti awanen niya. Awanen ti bukol ti mata di kas diya sa ti panagawat ko. Kadi di bulsak no daduma kas laki ni Apo Jesus in gamay na ti pitak in kabil na di matana no datayo kumamot no lumakay no bumakit kan adda katarakmon makalubanen hangkan nga maka kita. Kakas diya mo di puso ti tao. Adda kinaimbag ti tunggal maysa kada tayo. Ngem no daduma adda mang kalkalub. Anya di mang kalkalub kala ko madji mata adda mang blablak. Anya ti mang blak mang tipod di kinaimbag ti tao. Umuna, hatred, gura,
No, at imulmulam agura, sakit tinaka mo, either nagbalin ka a victim, ti pan nakairuruman, liniputan da ka, uray pa di ubing ka, or ni katugangam, idi maikamang ka, kajak kayat data manugang ko na, iso nga uray di mapon katugangam mo, ilunlunod mo lata. Anya da kita'y gurang at dato'y imbabain na ka, han na ka nga inawat, rineject na ka, kano adda na bati agura ditoy, uray na saya at di pusom, rimbawan di jay gura. Uray na saya at di katrabahuam, no makitam di ugali na kaugali ni katugangam nga kagurguram, ag-divert nga rurud di jay ayat mo, kaluban na. May sa di amang kalub, ti kinaimbag ti puso ti tao, isong ano adda nakakalob agura, haang nga rumwar di kinaimbag. No addaman basi-basit. Anya pa dagiti mang kalkalob ti puso ti tao tapno agaramid tapno rumor di kinaimbag ti puso na. Kasi sayang no daddo mag-greed kinaagom. No nasanay kang agbalin nga agom uray kaya mo kumati tumulong ti umuna pa ila serbiam di bagim. Uray ko kaya mo kumati agserbi ti panagkit-kitam ti sabali salapi. Uray no kaya mo kumatiti agayat nga anya naganan mangipa ay tabiyag mo agbalin nga di jay tipi serbiam kinaman naging bubukod. Iso nga di kay the goodness inside matakkaban ti agmanifest di jay kinaagom. No nasanay ka nga agagom, nasanay ka nga siyak kukwak. Iso di jay maabak di jay kinapintas ti kaunggam. Hamo ammo tumulong, kaya mo Allah, agpababa nang, hangadakas tiba nang, nagdaputi na saya at ngamno, ada maririinam nga, ada magungundawayam, ada luklukwam, ada kaaysos, haan nga rumwar, jay kinasaya at tipuso. Kadagi tiba nang, datipod nung nga naba nang, na amuda tumulong, hamo na saya at tipuso da. Anya pa dagiti mangkalkalob, di kinaimbag ti puso iti may sa tao, dahi ta pride. The first sin ever. Nya? Anya dahi ti pride. Alay, baga tayo, nasirsiri ba kamsi ka? Nangangato ti adal ko ngamsi ka? Kas ano nga respetareng ka? Kas ano nga rumor di kinaimbag ko king ka? Nabababa ka ngamsiak? Nababa nangak? Napinpintasyak? O ka napintas tarupam no rinukar mo takararwam? Nagugwapo ak? Mas lamang ka, kay sunod yun no daduma, no adda di pride tayo. Anya pwede kita mang pagbalingkan niya tayo nga pride. Nagsulit nga denggan. At dagayim ko nga taga jay ni naggapuak a parokya. Disgrasya, nakapadongpar, motor. Magmag na kanumot, ijay kalsada nga rabrabii, tanapadongparan. Sino jay napadongparan na, amoyo titerm nga imbagada, handa pa'y amo nagan jay napadongparan. Anya ti sino dyan na padongparan da, anak ka no ti retired nga hepe de dyan anak na. Apay nga rumor dyan retired nga hepe. Apay nga handa nga ibaga nga ni Rufo ko nadalat ako man. Apay nga ada rumor nga pagka-pulis, pagka-hepe, hamang nga iso na dongpar manugang na mo dayjay. Kapaya nga min di position nga rod, ngumato ka, tapno, respetun da ka, denggan da ka, kabuteng da ka, pride. Kalakas di mo laang daya kala ko ang gada tayo. Agrigat nga dapat gayem ko idi ko nanak nadda masarakan mi nga tao ka. Father ko na padi iso na baybay amon ano na nga ammo. Kapari ko na nalatan Padray ko na nalatan ay babadi. Apay gabi niya masapol nga. Siyak ni si kumanya, siyak ni Fatima narsak ijay kwak. Apay nga da masapol nga ibagam day jay. Kawan, siya ni Norma, siya ti asawa ni Kapitan. Kanya apay Kapitan ka. Feeling. Pride nga rod. Nala ko marito, ipangato tayo di jay bagi. Kinudad duma, kurang di panagaramid mo matakkaban di jay kinasaya at ijay pusom. Nagrigat pa nga dengdenggan nga dito ibagbagada nga. Apay sino dagi jay bisita yo, ay nababa nang dagita. Kaanyan to no nababa nang. Madi nga rod, takkaban na, di jay, pride.
Anger, pride, anya pa dagiti insecurities, nga kanya tayo no dadduma, kayat mo ti agaramid ti naimbag, nga matretreten ka ijay, matretreten ka ijay katrabahuam, ijay nyanaganan ka arubam, makikumkumpit di jay pusom, nandiyan da kanya na, masabol mga da kanya ka po. Insecurities. Dagijay iso nga, dijay kinaimbag. Tapi narswana tayo nga rin tinaimbag. God created us good. Pinarswana tayo nga naimbag. Haan na tayo nga pinarswa nga umay agtutuok. Iso nga kung kuna tayo, dahi ta conversion, panagbalbaliw. At dan di kinaimbag kanya tayo. Dawaten tayo kuma. Karusan na. Dahi ta katarak ti biyag tayo nga kinatangsit. Kinaagom, naganan, gura nga nakamula dita, tapno rumwar di kinaimbag iti puso tayo. Dawaten tayo kini Apo Diyos taagasan na, tapno rumwar di kinaimbag iti puso. Tinagpintas dati ibanghelyo, inya naramid na ng gamay, nagtoprajipitak ng gamaynan, in kabil na tamatanan, nakakitan. Isok ko na kadagitay do doktor nga, kada do doktora nga imay, naglakamo gayam ti mangagas, ibagayo kini Apo danin ta, mangtopra tadagan ali paglinyaan nan ta, milat-milatan na ta, matadan, no bulsig na ta makakita dan, no chismosa, pulwa-pulwam ti tapok, intan ta, agnaka man, tamalpas. Kung nagsakit-sakit mo ti barukong naga, anyo mga pagagasin ni Apo Dani, nga Apo pulwa-pulwa to ka, babain to ka nga, bakitan ka, nariga mo ten, o nagudgud na silang na kaing kaikan ti ahi ka, dakis, madi mo papananan, kasi inarawid ni Apo Sos, inagasan na, nagmayat di panangagas na, ngam kuna na, imagine nyo niya, since birth, nanipod na iyanak da ito'y tao, bulsikan. Idi inagasan ni Apo Jesus, haan nga nagragsak ti amin. Naragsakan da ito'y bulsak, tamakita ng tilubong, nakaginawa, nawaya-wayaan ti kinabulsak na, ngam, ado ti tattao, iji aglawlaw na, nga nagbalin a bulsak. Nyak ko na dagiti pariseyo. Apay hanga iso dati agpalpalimos, iso, nakakitan. Nya makunam di nangagas king ka propeta. Haanda nga, yes, thank you Lord, tapi nagasan na ka, handa ko na, anya ti kunada, dakes a tao dato ita apaya, aldaw ti panagina na, idi, inagasan na kunada. Haanda nga inapresyar di nakaginawa a tao, binirok da di abot, nga mapankin ni Apo Jesus, tapno i-condemn da manen. Iso nga ko na ni Apo Jesus, imayak nga mangukom ti lubong, pakitaak dagiti bulsak, pabulsakak dagiti makakita ko na naagpaiso dagiti pariseyo, nagbulsak da, idi nakita da nga nakamata, nakakita da ito'y bulsak. Kasdiyay magkanya tayo. Padasem, kaya mo ti agbalbaliw, ijay trabahom, sumrekan on time. Ited mo ti osto nga respeto, ijay boss mo. Anyak ko na dagiti katrabahom, agbulsak da. Sumipsipsip. Kayat na ti pa-promote. Kita padasem ti agbalbaliw, mapangkan nga makita da ka nga agkararagen, balbalyam di biyag mo, umado ti agbulsek. Isuda ti makulaapan. Kasya iso nga ko na ni Apo Jesusen nga dagitay bulsek makakita da, dagitay makakita agbulsek da. Ado tinakulaapan kanya tayo. Ado na kita'y agdadata nga usto, ngam hantay makita. At dagayem ko, kunana, Apo, marigrigatan na, kunana. Apaya, ngamin da asawa na. Nagkamaliak idi, kunana dito'y lalaki. Kinagkamali idi na da asawa na, kahit nga sa una nga na ilawan. Nagpakawana kon, I'm trying my best to please her, ngam kaslahan na nga makita di effort ko, kunana. Amin nga aramidek, kasla awan ti serserbi na kanya na, kunana.
Nawapang ko sunduan, agga po ak ito Ilocos, kuma ito'y, mapanji Manila, panda sunduan, agga po di airport, maidong sana labasit, ta siyempre di puyat na mata, nabannog mo di agga po di abroad, maidong sana labasit, apay hang ka interesado kanya? Regalwan na ti chocolate kin sabong no tay Valentine's ko nanak, ay, ging ko kunakalaang. Haanan makita di effort nga aramidan di partner apaya nabulsek ejay pasamak nga pan nakalipot. Uray no inya ti kaya nang agbalbaliw daytoy maysa tanalpasin ko nana kayat kon nga ilinteg haanan a makita apaya nabulsek ejay pasamak. Kakasjay kanya tayo kakabsat adu dagiti pakabulsekan tayo. The other side of the coin, kuna tayo anyamo dayjay. No adda daytay kuna tayo nga pannakabulsek, adda mo daytay bulag sa katotohanan. Anyamo dayjay. Gapota nga pamilyam, gapota gayem mo, best friend mo, uray madi aramiden na, haam mo makita ang madi aramiden na. Taapaya gayem mo nga rod. Iso nga kuna na, pare no tumawag ni bakit kay bagam nga dak iti balayo won pare awan danag damadi na dayjay taapaya aggayem da nga rod iso nga hanan madillaw di madi nga aramidan jay partner pamilya wenno anyaman adamo dayte kunada nga blind obedience. The term itself blind obedience something wrongen. Apaya kayat na nga sa unma din ngam sumursurot kagapotabos mo, ikatin na kamot, han na maiktid mo ti benepisyom, sumursurot kalatan, blind obedience. Again sumagking ka no hamusurutan. Dayjay, adu ti pakabulsekan tayo kakabsat. Ngam tila ang namnama tayo, kaslakin ni Apo Jesus, na iya nakabulsek dato'y lalaki inikan na tilawag, inikan na tinamnama. Iso nga tatanga Domingo Letari Sande, kaya na nga sa uwan, hope at dalat tanam nama. Iso ko na ti may kadwa nga maibasa, iso ti mangted tilawag. Kagaputa, hantay kabailan, da di bulsak na maagasan di bagbagina. Masapol nga da konsulta, iso ko na kadagiti do doktor, at da konsulta. Iso nga numarigrigatan tayo, dumawat tayo kin Apo Jesus, takarusan na dahi ta akatarak. Ikatin na dagiti manglaplapod, di usto nga panagkita tayo. Dawatan tayo kini Apo Jesus ta, igamay na kumatitapok, ti bendisyon kanya tayo ta, lukatan na ti puso na kin panunot, hantay kabailan. Ngam kabailan tayo no adda ni Apo Jesus. Hantay mabukbukudan. Masapul nga adda ni Apo Jesus, nga iso ti mangagas kada tayo. Ala kakabsat, naparswa tayo dito'y lubong, nga nasayaat, adda kinaimbag. Haan tayo nga naparso nga umay agsaksakit tinakom natin securities, agsaksakit tinakom na tigura nga di tayo maibatan, haan na tayo nga pinarso nga umay main-insecure laeng nga makitintin ng seed. No. Pinarso na tayo nga umay agayat, irwar dahit akin na imbag ti puso, pinarso na tayo nga umay agserbi, iserbi tayo dahit akin na imbag ti puso. Ngam kunak nga ulitin, haan nga rumwar, no ado ti nakagabor, ado ti nakatakab, ado ti mangtip-tipod nakablak. Sino ti makaikat, no marigatan tayo, dadta ni Apo Jesus. Isugarod nga, tatapanawon ti Kwaresma, more on prayer, prayer, prayer. Nagrigat nga rodi kararag tayo nga, bendisyonam Apo, dagbalbaliw ko manila kay ko. No. Baliktad akararag, bendisyonan nak Apo, talawagam kuma, tamakita kuma, ti kinaimbag a sakripisyo, nilakay ko. Bendisyonam Apo, tamabigbig ko kuma, ta kinaimbag kin sakripisyo, ni bakit ko. Ikatam dagiti bayas ko, tapno makita kuma, ti kinaimbag, dagiti katrabahuak, kin dagiti aglawlaw ko. Dalusam to'y pusok, tapno awan bayas na ta makapagserbiak, kadagiti nasasaya at nga kakabsat ko. Tanudad duman ikarkararagan tayo idang agbalbaliw baliktad. Ikararagan tayo tayo lukatan na dalusan na di puso. Tapno rumwar day ta akinapudno, rumwar day ta akina imbag ti unag ti puso.